Stop Ronchi 2 vamos a emplear un láser de Erbio en una modalidad no ablativa. Eso quiere decir que no va a producir ningún tipo de corte ni vaporización de tejido. Simplemente va a estimular la producción de más colágeno y elastina por parte de los tejidos tratados. Eso quiere decir que les va a dar más firmeza. En el tratamiento ronquillo lo que vamos a conseguir es que el paladar blando, la campanilla, vibre menos. Al vibrar menos va a producir, atenuar o disminuir o remitir del todo los ronquidos. El tratamiento es muy novedoso, pero no por ello menos eficaz. Todo lo contrario, lo hace completamente ambulatorio, con resultados, la verdad, sorprendentes desde la primera sesión y sin ningún tipo de molestias ni dolor. El paciente no va a notar absolutamente nada.